barod, mae'r hedwyr yn sicr yn barod a gobeithio eich bod chithau hefyd yn barod. Croeso i'r ras ryngwladol Yr Wyddfa 2016. Mae'r ras wedi cychwyn. Wel, sy'n ennill ras y merched, Eidalwyr yn gyntaf. Croeso i Gaerddôl yma ym Mhentre Llanberis, sef man cychwyn y ras. Credwch chi fyth, ond rhyw hanner awr yn ôl, roedd na law tro mo'n bellach, mae di sychu. Ond wedi dweud hynny, y brif broblem fydd y niwl ar y mynydd. Ac i fod yn edrych yn gymharol glir yma, mae'n fater arall ar y copa. Os edrychwn ni am eiliad ar ein camerâu ni lan allwn ni weld bod y niwl yn dew a'r gwynt yn gymharol gryf hefyd. Yn sicr, bydd na ddim gwleiddol ygfeidd yn croesawu'r hedwyr na'r cerddwyr heddi. Mae llwybr Yr Wyddfa yn brysur, ond mewn chydig funudau, mi fydd e'n brysurach fyth. Felly heb oedi dim, drawon ni at ein tîm sylwebu Dafydd Whiteside Thomas a Nick Parry. Diolch Lowry, i'w chi pennau nhw mae'r awyr yn llwyd fel llechen. Pa un o'r rhain fydd yn cynnig y lliw llachar eleni, debed. Ras ryngwladol Yr Wyddfa 2016. A mae'n rhyfeddol meddwl, mae 86 gychwynodd y ras yma pan redwyd hi am y tro cyntaf. Bellach, mae yna gannoedd ar gannoedd, ac mae hwn yn un o ddigwyddiadau pwysica y calendar chwaraeon yng Nghymru. Ac yn gwmni mi, gŵr sydd i'r hedeg y ras yma, 30 o weithiau Dafydd Whiteside Thomas. Fyddech chi di'ch siomi, Dafydd, pethau chi'n gwybod bod y copa ddim yn golygu diwedd hanner ffordd? Na, hynny di, mae hawl gan yr hedwyr i fynd i'r copa sydd yn wisio hynny. Mae'r mat amseru yn union yn yr un lle ac yr oedd o llynedd ac ym mhob ras cynt. Felly, dwi'n mewn credu bod am wedi gwneud lawer iawn o wahaniaeth i'r hedwyr. Russell Bentley o dîm Cymru yn arwain. Y tu ôl iddo fo, Julian Rancon o Ffrancwr. Ydy, mae'n ras ryngwladol. Ar ôl gadael canol y pentre, mae'n rhaid rhedeg ar hyd rhes Victoria. Mae'r rhyw i fyny heibio Caffi Steffan yn serth iawn, wrth iddyn nhw redeg ar y tarmac i fyny am gat y mynydd, llethre'r mynydd ac Hebron. Mae'r hyn sy'n y taro chi ar weitha'r tywydd mawr bore yma. Mae'r torfeidd di dod, Dafydd. Mae'r torfeidd yn syndod a dweud y gwir yn dweud ma nhw. Dwi ddim sydd ma hi fyny ar y mynydd ei hun. Chris Smith o Loegr yn arwain y ffordd. Mae'r hedeg dros glwb Thames Valley ac yn drydydd ym mhencampwriaeth rhyngsurol. Rhedeg mynydd eleni. Mae blwyddyn dda iddo fo wrth o fod droi oddi ar y tarmac gyntaf ac am y mynydd. Julian Rancon a Ricky Lightfoot sy'n tu ôl iddo fo. A mae hwn yn yr mannau lle mae'r torfeidd yn hoffi croni. Mae'n mynd i fod yn llithrig ar y mynydd heddiw yma. Fan hyn, mi welwch chi tu ôl i'r dyn mewn melyn, mae Hugh O'Donnell ac tu ôl eto iddo fo mae frawd Rory O'Donnell. A mae yna frawd arall wedi dod drosodd o Awstralia ar holl ffordd i'r redag. 3 hocia Llanberis yn cystadlu fo'i gilydd eleni. A dyna ni gip ar Sarah Mulligan. A da ni'n clywed gyda llaw bod Sarah McCormack enillydd y 2 flynedd diwetha i bod wedi cyfrestru, dydy hi ddim yn rhedeg heddiw. Ac felly gawn ni ddim merch yn ennill am y trydydd tro yn olynol eleni beth bynnag wrth ni fynd nôl at y gŵr Chris Smith sy'n arwain. Ac mae'n fudur, mae'n lawog, mae'n llwyd. Mae'n fudur iawn a dweud y gwir. Mae'n llithrig ar y cerig. Mae yna ailwynebu'r llwybr wedi bod mewn rhanna o'r mynydd hefo cerig gwastad a mi fydd hynny'n berig bywyd ar y ffordd i lawr. Julian Rancon, y Ffrancwr yn yr ail safle na'r te clwstwr yma o'r chwythi'r dde. Rick Lightfoot, Chris Farrell yn y canol, Luca Cagnati a'r cawr. Ben Mounsey oedd yn drydydd llynedd yn ei dilyn nhw. Dal i ddod, oddi ar y tarmac, drwy'r giat ar y mynydd. Cip ar Gemma Morgan o Eryri, a mae Tegid Roberts yn y siort oren i'r hedeg hwn mor amal. Mae o'n gwybod beth sy'n o'i flaen o.
Yn wynebu'r hedwyr nesaf, mae'r rhan cymharol wastad. Fydden nhw'n rhedeg o dan bont hanner ffordd cyn cyrraedd y caffi. Ond dim amser am luniaeth, achos o'i blaenau mae'r ddringfa galed, Allt Moses, lan at 745 o fedre. Sera Mulligan, enillydd 2013 wrth gwrs, y Gwyddelod wedi rheoli yn y blynyddoedd diwetha yn RAS y Merched. A mae Dafydd am fod yn dawel am fynd i edmygu gwaith I fab Dyfed Thomas. A tu ôl iddo fo mae Heidi Dent, yr hedraig gre bygythiad wedwn ni yn cynrychioli tîm Lloegr am hynny am y tro cyntaf. Wel, mae Chris Smith ymhell ar y blaen yn fan hyn. Yn cynrychioli clwb Thames Valley Harriers yn deud y gwir. Clwb sydd ddim yn cael ei gysidro fel clwb rhedag mynydd. Braidd yn anarferol. Os oes yna ofod rhyngddo fo ar ail y Ffrancwr, wel mae yna agos athrwydd mawr wedyn yn does. Mae Rancon yn cael ei ddilyn gan yr Eidalwr Nicola Pederiana, mae Farrell ar ei war o, ac yna mae gennych chi Luca Caniati a Ben Mouncy wedyn. Maen nhw'n hynod agos, a Rob Hope wedyn yn y cap. Pencampwr Prydain, yr rhedeg mynydd, a hynny 4 gwaith yn Yr Wyddfa. Dyma'r gweddill y gynffon fawr hir yn dod I fyny trwy'r mwrllwch glyb. Dyn nhw ddim wedi troi am y mynydd bellach, maen nhw'n dal heb gyrraedd gat y mynydd. Rhai ryw syniad o faint ar y blaen ma yr hedwyr rhyngwladol. Brian Fury o'r Weriniaeth, ac yna chydig tu ôl mae Sara Mulligan sy'n edrych yn gyfforddus ar arddull gyfarwydd na y breichiau allan, ond un dyn a'i gi a Smith. A mae Smith yn ymarfer trwy redag I fyny grisia adeilad 8 llawr lle mae'n gweithio arno fe lawr yn Llundain. Agosau at gaffi hanner ffordd, ddim cweit yn hanner ffordd gyda llaw. Julia Rancon o Ffrainc, fe oedd hwn yn drydydd mewn pencampwriaeth y byd ar redag llwybra mynydd yng Nghonwy 2 blynedd yn ôl, felly chredwr profiadol iawn. Heidi Dent yn o'r ail safle RAS y Merched, oedd hi'n seithfed yn RAS mynydd Ewrop yn yr Eidal yn gynt eleni, a hynny yn aruthrol o dda yn ôl y gwybodaethon. Katie Walshaw, hi yn y 3ydd safle, ac tu ôl iddi hi Louise Roberts, yn rhedeg am y tro cyntaf am ers 12 mlynedd. Mae hi'n cael blwyddyn arferchog, mwyl cynghorion fanna i'r dde. Ac ar y chwith yn y cap du a'r Crys Gwyn, aelod o glwb rhedag Hebog, sydd yn glwb wedi ail-enni dros y blynyddoedd diwetha ac yn denu llawer yr edwyr lleol. Mantra y gŵr yma Chris Smith ydy geiriau Arthur Ashe. Dechreuwch lle ydych chi, defnyddiwch beth sydd ganddo chi, gnewch be allwch chi. Ac ar hyn o bryd mae o'n gwneud hynny yn union. A'r un bobl tu ôl iddo fo hefyd, Rancon a Nicola Pederiana. Mae'n ddiddorol fan hyn gweld y cerddwyr yn mynd I lawr ac yn gwylio eu traed oherwydd bod hi mor llithrig. Dyn nhw'n sylweddoli fod yna hogiau'n rhedag I fyny i'w cwr nhw. Yn yr hedwen, Matthew Roberts, Gareth Hughes wedyn, 2 fachgen lleol. A mae'r Cymru yn amlygu hyn i'n ansylwch fel mae'r tywydd yn troi ar wahanol rannau o'r mynydd yma. Ac unwaith eto, Brian Fury yn gwmni I Sara Mulligan. Heidi Dent wedyn. Mae mor ysgafn, ond mae'n rhedeg mor ystwyth yn dydi. Mae wedi rhedeg yn dda iawn. Oedd hi'r ferch gyntaf mewn campwriaeth siroedd Prydain ar eilio rhyw 2 fis yn ôl. Gwrandwch ar y glaw. Ond mae'n ymddangos bod nhw'n dringo allan o'r mwrllwch mawr sydd yn gorchuddio Llanberis ar dyffryn islaw. Mae chi yw'r camera sydd wedi colli'r frwydr am y safle gorau weithio pnaw yma. Bron na allwch chi ddeud pwy ydy hwn. Pwy ydy o? Ydy Chris Smith o Loegr coeliwch I fi. Yn agosau at bont clogwyd ac o bosib mae'n beth da nad yw'n gwybod beth sy'n o'i flaen o. O dop Allt Moses, dyw pethau ddim am fynd yn haws, gyda gallt goch sy'n hyd yn oed yn fwy serth. Wrth groesi bwlch glas daw'r copa i'r golwg, ond mae'r ddringfa ola hefyd am fod yn heriol yn gorfforol ac y feddyliol, cyn troi yn ôl I lawr am Llanberis. Y Ffrancwr a'r Eidalwr a'r Sais. Mi sonies I gwrandwch ar y glaw, gwrandwch ar y gwynt yn rhio.
Mae'r amodau mor anodd. Ac i redraig ysgafn fel Sarah Mulligan. Mae rhywun yn meddwl dybed lle fydde Sarah McCormack di bod os ei yn y ras yma. Fyse wedi bod yn ras arbennig o dda rhwng y ddwy yn bydda. Mae hi ar waelod all Moses ar hyn o bryd. Y dewrion yn cymradwyo ac yn annog. Heidi Dent yn yr ail safle. Louise Roberts wedyn yn y trydydd safle. Yn yr oren tu ôl y dyn mewn gwyn. Mae Katie Walshaw, hi yn y pedwerydd safle. Mae ras y merched yn agos. Stephanie Provan yr Albanes wedyn yn y gwyn. Nawr te, Julie Briscoe ar y chwith, ond Bronwen Jenkinson yn cynrychioli Cymru. Maen nhw gyda'i gilydd a Jenkinson yn ei ffasio hi, ac felly yn symud i'r chweched safle. A Chris Smith yn fan hyn ar y blaen wedi annog i roi cynnig ar redag mynydd ar ôl darllen llyfr yn disgrifio rhasys mynydd cyntaf Gwrol Lundan. Llyfr ar enw Fate in the Clouds, a mae'n addas iawn a dyna mae o'n ei wneud heddiw. A byddech chi'n dychmygu bod chi'n edrych ar ran wahanol o Gymru. Pan ydych chi'n gweld mor glir ydi hi lawr fama. A mae'r neidr hir yma yn mynd am filltiroedd a milltiroedd. Nawr te, mae'r eidalwr Pedergana wedi pasio y Franco Rancon, a mae'n siŵr efo nhw mor agos a hynny Farrell yn dal tu ôl iddyn nhw, mi fydd na gyfnewid safleoedd yn y fan honno. A Sarah Mulligan yn agosau at bont clogwyn, a mae'r gwynt yn rhio. Cael ei dynnu dan y bont, ia? Cael ei signau mewn o'r bont o gwm hetia. Enw addas oherwydd bod teithwyr cynnar y Wyddfa yn colli hetia yna. Smith yn dal i arwain, yn canolbwyntio. Edrych i lawr, gofalus efo'r camau. Heidi Dent yn ail safle ras y merched o hyd. Mae'r rhyfedd meddwl ydy'r gwynt ma'n eitha roi drosodd, mae mor ysgafn. Ac yna Louise Roberts, mae'n agosau a'r anadl yn tanlinelli'r ymdrech. Gito Edwards o Eryri yn cael ei ddilyn gan Emily Wood, dyn arall o glwb Eryri. A mae yn werth gweld y darlun mawr weithiau. A mae Ffrancwr yn ôl yn yr ail safle. Rancon, Pedergana a Farrell. Maen nhw wedi bod mor agos at ei gilydd. Gydol y ras yma. Mae'n dyn iawn iawn am yr ail safle. Tu ôl y sais sy'n arwain. A ddim yn bell. Luca Caniati yn y pumed safle. Mae Rob Hope di bod ar ei war o. Bron iawn. Gydol yr as. Lle mae Ben Mounsey gyda llaw? Mae o fel tas fod i diflannu. Dych chi'n gweld yr enillydd yn dod o'r clwstwr yma sy'n ar y blaen? Yn sicr, o'r clwstwr yma daw'r enillydd bellach. Os na fydd damwain ar y cerrig llithrig ar ffordd lawr. A mae'r darlun yna'n dangos mor serth di'r darn yma o'r ras. Mae'r all goch yn hynod o serth. A mae'n anifyr rhedeg i lawr yr all goch hefyd, oherwydd mae'n sgri o gerrig man llithro dan draed rhywun. Sarah Mulligan. Ie, edrych yn ôl, yn ymwybodol bod na fygythiad i bod i wedi cadw gofod da, ac edrychwch ar Bronwen Jenkinson, mae hi'n chweched clir, mae hi'n rhedeg ras ardderchog. Ond dyma ni, y brig, y copa, 5 milltir i fyny, ac allan o'r niwl, fe ddaw y sais, Chris Smith. Dyn ni'n aros amdano fo, y cyhoedd ar y darn o'r mynydd, lle nad oes rhaid i Chris Smith fynd heddiw. Ond mae'r mat amseru yn yr un lle a mae o bob blwyddyn. Y tu ôl iddo fo, mae yna ras gyffroes am yr ail safle, 41-28. Falle bod Chris Smith ymhell ar y blaen ar hyn o bryd yn edrychwch mor agos mae'r tri nesaf. Yr eidalwr Pedergana, y Franco Rancon a'r sais Chris Farrell. Tas chi'n gallu codi pabell, allech chi roi'r tri o fewn yr un babell bron iawn yn y gwynt aruthrol yma. Smith yn mynd. Nawr te, yr rheol yn glir, dim i fynd lawr efo'r rheilffordd. O'n i'n mynd i ddweud bod o'n ifyddhau, David, mae o'n mynd lawr efo'r rheilffordd. Mae o'n mynd man ar reswm pam ma'n debyg oherwydd gymaint o gerddwyr ar y llwybr. A dyma chi
ochr arall y stori. Hyw Owen o Lanrug, enghraifft, dim ond enghraifft o'r rhai sy'n gorod troi yn ôl. Weithiau mae'r elfennau, mae'r amodau, mae'r ymdrech yn ormod. Yn y cap, Peder Gana, yn yr ail safle, y breichio allan i gadw'r balans. Mae mor anodd fan hyn, mae o'n mynd y ffordd gywir. Nawr te, pwy di'r nesa lawr? Farrell ydi o, mae hynny'n golygu fod o wedi pasio Rancon yn y cyfnod cyfing yna rhwng y brig a fan hyn, a dyna fo Rancon. Mae'n anodd iawn penderfynu wan pa mor dda di'r Eidalwr a'r Ffrancwr am redag i lawr gall. Caniati yn y 5 safle, golwg ymosodol arno fo, a hop, edrychwch mor dyn mae'r dyn yn y cap. A mae mor brysur tu ar brig, mae wrth i gael golwg ar Sarah Mulligan yn cyrraedd. Sarah Mulligan yn dod i fyny'n dda iawn. Mae di hen arfer ar yr Wyddfa bellach, swn i feddwl. A mae di arwain yr holl ffordd. A mae di bod yn ofalus pan mae angen bod yn ofalus. Mae'n cael ei chymaradwyo gan y gwybodaethon sy'n sylweddoli maint i champu. Hi fydd y cynta. Nawr te Heidi Dent, mae hi di bod yn gyson yn yr ail safle. Mae yna rhyw olwg flinedig arni hi. Dyna mor anodd, da chi'n mynd i faglu, mae'n llithig, a mae'r Cymro di gwthio i allan o'r ffordd hefyd, a mae rhaid i Heidi Dent ail ganolbwyntio. Rhaid i ail sefydlu hun yn y ras yma. Dyna'r broblem o gael gymaint o bobl i fyny ar y llwybr a dweud y gwir. Louise Roberts yn y trydydd safle. Dim Katie Walsh o'n drydydd felly. Mae hi di bod yn gyson yn o tan nawr, mae Roberts wedi ffasio hi. A mae ganddo ni ras gyffroes ymhlith y merched a'r dynion y tu ôl i'r bleinied. A'r gŵr ar y blaen. Gofalus. Gofalus. Haha, nicely done, medda fo. A mi oedd o. Chris Farrell yn yr ail safle. A sbiwch ar Peder Gana, y tu ôl iddo fo. Maen nhw mor agos. A Rancon wedyn y Ffrancwr. Di'r tri yna, wel, bach iawn sydd bod rhyngddyn nhw gydol yr amser. Mae mor gyffroes. Caniati'n dyrnu lawr wan, mae hwn batrwm diath iawn i Eidalwr. Mae rhaid ei Eidalwr sydd yn dal y record am yr amser cyflyma o'r copa i Lanberis. A mae hynny yn rhyfedd yn dydi, i wlad sy'n arfer hedeg fyny mynydd yn unig. A maen nhw'n dal i gyrraedd, dal i daro'r mat na, yr amser sy'n cyfri. Sbiwch ar y gwynt, gwrandwch arno fo. A mae'r ferch o'r Iwerddon bron yn cael ei chwythu fel brwynen yn y gwynt. Mulligan, y cyntaf merched i'r brig. Wales, best place to be! A fasa fo'n well tas ti'n gweld yr olygfa gyfaill, ond dim golwg o gwbl o'r olygfa. Heidi Dent, yr ail ar y brig. A da chi'n cydymdeimlo efo nhw, y merched ysgafn yma, yn erbyn yr elfennau. Mae Louise Roberts yn agos, yn dydi? Mae'n agos iawn iddyn nhw, yndi. Yndi, di'r Louise. Ym di'r hedag y ras yma, 10 mlynedd dda, dwi'n siŵr. Mae hwn yn hedfan, Dafydd. O, mae hwn ymhell ar y blaen bellach. Yndi, mae o'n gyffyrddus yn dod lawr. A fel y soniodd Dafydd yn gynt, da chi'n gweld pobl yn cerdded mor ofalus, yn syllu ar flaenau traed, a mae hwn yn brysgamu fel gafr. Mae'n olygfa hyfryd o wr ar ben i gamp ac ar ben y ras yma. Mae'n anodd gweld unrhyw un o dod allan o'r gwyll i'w drechu fo. A dyna yr un sy'n ar y blaen, y ras dan 2 oed. Wedi gwisgo'n addas ar gyfer yr elfennau. Farrell yn yr ail safle. Peder Gana yn y trydydd safle. Cip bach dros i ysgwydd. Chydig bach o ofod yn sydyn yn does rhwng Peder Gana a'r Ffrancwr Rancon, ond sbiwch ar caniatau ydych chi'n deud bod o'n dod, Dafydd. Ydy, mae o wedi cyflymu'r holl ffordd i lawr. Synnwn ni ddim na fi hwn yn mynd heibio Rancon yn ofian. Yr Albanes, Stephanie Provan, y bedwaredd i'r brig yn ras y merched. Ydych chi'n gweld y bobl sy'n cynorthwyo.
yn gwisgo popeth sy'n bosib i wisgo i ymladd nerbyn elfennau. Bronwen Jenkinson yn y 5 safle. Mae hi yn rhedeg ras ardderchog. Farrell. Pedar Ganio. Nawr te, pwy sy'n nesa? Eidalwr arall ydi o, mae Caniati di mynd heibio'r Ffrancwr Rancon. A mi oedd hwn yn ail. A mae'r rhan fwyaf o'r daith i fyny. A gofal PI Mulligan. Mae all Moses yn anodd iawn i redag i lawr oherwydd y cerig. Grisia anwastad, ond mae hi'n lyb heddiw, mae sy'n gwneud hi'n waith. A Heidi Dent, hyd yn oed yn fwy gofalus meddech chi. A mae yna wir anogaeth a chyngor gan ambell un sy'n cefnogi. Mae nhw llawn edmygedd o gamp y merched mae'r hedwyr i gyd. A mewn gwrthgyferbyniad llwyr, bron iawn ar ei ben ei hun. Smith a sŵn ambell i glap ac ambell i fref. A mae o bron iawn yn ymlacio wrth redag. Mae'n hawdd gweld hynny. Edrych ar ysgwydda'r hedwyr yn aml iawn. Os ydyn nhw'n tensiwn, os yna tensiwn yna yn yr sgwydda, maen nhw dan straen, ond does na ddim tensiwn yn perthyn i hwn. Sian Williams, mae hi'n rhedeg yn gry, ac wrth ni edmygu hyd, a ni'n clywed bod Bronwen Jenkinson wedi cael codwm ac yn ôl y sôn. Mi fe raid iddi hi fynd lawr ar y tren yn sicr di ddim yn mynd i orffen y ras, a mi oedd hi'n rhedeg mor dda. A sbiwch ar y dynion mae eto. 2, 3, 4. Mor agos a hynny at ei gilydd. Farrell, Caniati. A Pedar Gana tu ôl iddo fo. Ac oeddech chi'n awgrymu falle Dafydd a galler Eidalwr ddal y sais. Wel, mae wedi pasio 2 yn barod. Mae ar y ffordd, mae ar ysgwyd y trydydd. A mae o'n agosau efo bob cam. A mae hon yn foment dramatig yn y ras yma. A mae Caniati, os di'n pasio Farrell a mae o, wedi symud o'r 5 safle ar y copa i symud i'r ail safle fan hyn. A mae'r Eidalwyr Dafydd i fod yn dda'r rhedeg fyny. Wel, hollol, ond mae hwn illa yn perthyn i Fregona. Osododd y record yn ôl 1995, mewn 21 munud i lawr o'r copa i Lanberis. Amser anhygoel. A'r sais Smith sy'n ar y blaen yn agosau at y tarmac, a fydd o'n hapus ar y tarmac, Dafydd? Mi fydd o'n hapus. Rhedwr lôn ydy wedi bod yn y bon erioed, nes iddo gael ei berswadio i roi cynnig ar rasus mynydd. Lle mae o'n mynd i fod yn gyffyrddus o hyn i'r diwedd. A cofiwch, dyma'r allt oedd yn gymaint o ddringfa greulon ar y ffordd i fyny. Mae'n greulon am reswm cwbl wahanol ar y ffordd i lawr. Da chi'n gweld y dyn yn trio dal i hun yn ôl. Mae'n anodd iawn rhedeg i lawr yr all yma, oherwydd maen nhw'n dod o ddar y fynydd i galedwch tarmac. A mae yna wahaniaeth, mae pobl yn aml iawn methu deall y gwahaniaeth, ond mae hitio tarmac yn creu problem ar y corff. Caniati am ail hanner o ras iddo fo, a mae'n agor chydig bach o ofod rhyngddo fo a Farrell tu ôl iddo fo hefyd. A tu ôl i Farrell mae gyda fo broblem arall, ac os mae'r Eidalwr Pedar Gana yn agosau at y fo. Yndi, ond mae Farrell hefyd yn rhedwr ffordd, felly mae gyda fo siawns o ddal Caniati. Chris Smith, dyma maen nhw'n ei groesawu. Sŵn y dorf yn ei clistiau. Yr unig siom iddo fo, Dafydd, dio ddim yn mynd i dorri awr a 5 munud, na di, a mi fydde hynny wedi bod yn hwb aruthrol. Bydda mi fydda fod, os ne wedi rhedeg mewn llai nag awr a 5 munud, ers bron 20 mlynedd bellach. Di o'i hun ddim yn ymwybodol o hynny, wrth gwrs, a mae o'n dal i ymdrechu. Heriwch y mynyddau ydy cyngor Chris Smith i'r redwyr. Holwch, byddwch yn chwilfrydig. Yno mae'r hyd a'r lledrith medde fo, ac mae di canfod yr hyd a'r lledrith hwnnw yn Eryri heddiw. Y bachgen ath allan i redeg gyntaf o'i dad, yn 20 mlwydd oed, ac ers hynny, mae di bod yn ymarfer yn galed. Mae mwynhau'r gymrydwyeth, mae o isio mwy. Dwi'm yn credu bod yma'n gwybod bod yma'n gallu torri awr a 5 munud. Mae ben o lawr yn y munud fe welith o'r cloc. Bydd hynny ddim yn siom, ac mae o dal yn enillydd heiddiannol ras ryngwladol y Wyddfa 2016 o Loegr, Chris Smith ar wen yn adrodd cyfrolau. Am gamp. Ac allan o'r niwl, Sarah Mulligan yn arwain ras y merched o hyd, ac mae bod llefau Caer Ddôl yn ymddangos yn fyd gwahanol. Heidi Dent yn dod heibio caffi hanner ffordd.
A mae hyd i'r rhedeg ras dda, a mae ras y merched, fel y byddech chi'n disgwyl efo'r merched yma, wedi bod yn ras gystadleol. Ond ail safle ras y dynion, mae Caniati wedi symud o fod yn bumed ar y copa i fod yn ail, ond edrychwch ar Farrell ac ydy Caniati'n blino. Mae o'n gwybod bod Farrell yn dod y tu ôl iddo fo. Ydy o'n mynd i ddalo, Dafydd? Dwi'n credu fod o. Mae o'n rhedwr cyflym iawn ar y ffordd, Chris Farrell. A mae o ar ysgwyd yr eidalwr bellach ac ar fi yn ei basio fo. Mae'n agosau a does na ddim byd ar ôl yn y tanc gan Caniati. Mae o'n gwybod bod o'i giro a mae Farrell sydd wedi bod yn ail, yn ôl yn ail, am ddrama yn y ras am yr ail safle. Ac ar ôl 2 flynedd, pa mae'r eidalwyr wedi bod yn gyntaf ac yn ail, yn 2016, y Saeson sy'n am fod yn gyntaf ac yn ail. Mae Farrell yn dal i edrych y tu ôl iddo fo. Ar ôl beth sydd wedi digwydd yn y ras yma, mae'n gwybod dim yr ei hwyr am ddrama o hyd, ond y cyn-beldroediwr sy'n ond yr hedeg ers 2 flynedd, fo sydd yn ail, eidalwyr yn drydydd ac yn bedwerydd. Huge congratulations, you must be delighted with your win. Oh, over the moon. Fantastic. I've been wanting to do this race for about 3 or 4 years. And today it's just worked out so well. I had a good lead up into the top. I could see that lead and then I just knew I had to get down the hill as quick as I could and over the moon. So first time here, Snowdon race, will you be back next year? Absolutely. It's a brilliant race, it's first experience and crowds are fantastic. The support all the way down is great, so yeah, definitely be back. Well, congratulations, enjoy. Feet up. Thank you, great, I'll hold it. A dos yr yfeddgol y tri yma yn agos at ei gilydd, fel na mae Pedergano, Caniati a Farrell wedi bod gydol y ras. Chris, congratulations, you must be delighted with second place. Yeah, absolutely delighted. Just want to say my grandma died on Friday, so that was for that. It was quite a battle towards the end with the Italians. How did you keep on going then? Just try to ignore the pain and just work as hard as you can. And just want it more than them. I knew I wanted it more than them, I could see in their eyes, so I took it. Luca, congratulations, 3rd position, and it was very, very difficult battle, wasn't it? Yes, today in the uphill I was not so good, but I'm good in the downhill and I push strong. In the final kilometers I was kaput. Wel, dyma chi ferch fydden dymuno bod ar y llinell derfyn nawr, dwi'n siŵr yn cael ei holi gan Lowry, ond mae Sarah Mulligan yn edrych yn grio hi, Dafydd. Mae'n edrych yr un mor gry rwan ac oedd hi'n mynd i fyny. Ac unwaith eto fel enillydd ras y dynion, wrth gwrs, mae hi wedi ymlacio, dydy. Mae'n braf gweld y breichiau yn symud yn braf, does am tensiwn yna o gwbl. Dyfed Whiteside Thomas yn cael ei ddilyn fel mae o, a mae'r rhan fwyaf o'r ras mae gan Heidi Dent sy'n dod lawr yn gyflym iawn. Mae'n gyflym iawn dod lawr, a ni'n cael ar ddeall bod ti'n bron i 2 funud tu cefn i Sarah Mulligan ar y copa, ond rwan mae'n dyrnu lawr y gellydd yma. Louise Roberts yn y trydydd safle, edrych yn gryfach rhywsyd wrth i gael golwg ar Bentley a injan dda, Russell Bentley. Cynrychiolydd Cymru cynta at y llinell derfyn. Russell, first Welshman back, you must be delighted with your performance. I'm very happy with my performance, thank you. Yes, I was 8th last year and I think I was 7th this year. So give me another few years, I'll work my way up. How was it out there? It was pretty windy at the top, pretty brutal. Typical July weather for Wales though, so we expect that. I've been training on this hill every Sunday, so I know what to expect now. It was nothing unusual up there. O le maen nhw cael y nerth i siarad mor hamddenol, dydwch. Gareth Hughes yn dilyn William McKee, mae McKee di weld o, lle mae'r rhain yn cael y nerth i redeg fel hyn? Gareth, llongyfarchiadau, ti'n wen o glist i glist? Hapus iawn efo ffordd nes i redeg heddiw. Oedd hi'n gystadleuol mas yna yn doedd? Mae bod tro'n gystadleuol ofnadwy, dyna sy'n dda am y ras. Ond pryd ydych chi'n lleol, mae yna bach mwy o bwysau na chi. Stephanie Proven, nawr te mae hi di pasio Louise Roberts. Mae hi'n edrych yn redwau gre. Mae'n gry iawn, mae corff cryg ganddi hi. Dydy hi mor eiddil ar genod eraill fe sydd yn rhedeg, felly mae steil wahanol ganddi hi. A Sarah Mulligan yn derbyn y gymrydwyeth, ond wyddwch chi, y ffordd mae Heidi Dent di brasgamu lawr. Ia, a da chi rhyw deimlo bod hi'n ymwybodol bod Dent tu ôl i fi? Dwi'n credu bod si. A dyna hi Heidi Dent. Nawr te, gadwch ni weld pa mor bell ydy'r crys gwyrdd. Welwch chi o am hen Lôn Victoria.
Pi hwyr o bosib. Ac edrychwch ar y wen ar wyneb Sam Orton o Lanfair Fechan y cyntaf o'r redwyr groesi'r llinell derfyn. Clamp o gamp. Sam, you must be delighted with your performance. First Eryri Harrier back. Yeah, it's been hard work, but that was brilliant. Yeah, really good, really pleased. Surprised, absolutely amazed, but yeah. Mae rhyw olwg fel sef wedi syni hun arno fo wrth i gael golwg ar Sarah Mulligan. Wel, mae di disgyn, ydych chi weld y gwaed ar ei ffenglini. A na frif ar y penglin. Y cwestiwn mawr ydy lle mae Heidi Dent a di Sarah Mulligan ddim yn edrych y tu ôl iddi. Mae'n gwybod mae di colli Dent o dy bygythiad ar res Victoria yn ddigon ac am y pedwaredd flwyddyn yn olynol yn rhyfeddol. Mae enillydd ras y merched yn ras y Wyddfa yn mynd i ddod o weriniaeth yr Iwerddon. Mae di arwain o'r cychwyn y fuddugoliaeth i Sarah Mulligan. Hi sy'n ennill ras y merched 2016. A'r ymdrech yn amlwg. A te, lle mae Heidi Dent, oedd Sarah'n gwybod, waith i aros, troi rownd ac edrych, ac os mae mor agos a hynny, mae Heidi Dent i bod yno drwy'r amser, ras ardderchog. Sarah, once again, congratulations, back and champion again. Yeah, I'm delighted with that. Going uphill, it was a lot faster than last time I did it, but I was nervous coming down on the descent. Fell twice, I think, but I kept going anyway till the end, did enough. And of course you had pressure from Heidi behind you. I wasn't sure how far she was behind, but any longer she might have caught me down. My legs were going that last. Once I hit the tarmac, geez, it was tough. So back again now for the third title next year. Hopefully, yeah. Brilliant, well done. Okay, thank you. Heidi, congratulations, second place, but you pushed Sarah to the end. I know. I couldn't see her. But I feel like I could have given more now on descent. Kind of descending's my thing really, but it's pretty tough, yeah. Parch, dim llai, gan ddwy redwraig arbennig iawn. A'r drydydd wobr yn mynd i'r Alban. Stephanie Proven, a redwraig gre. Stephanie, delighted with third position, I'm sure. Absolutely delighted, yeah. I was just hoping to get up and down in one piece, so really pleased. First time on the mountain? Yep, first time on the mountain. First time in Wales, so... Back for more next year? I hope so, yep, I loved it. Ac am ddiwrnod i Sian Williams yn cynrychioli Cymru am y tro cynta a hyd i'r cynta o dîm Cymru orffen. Sian, awr 20 munud wedys di, awr 28 os nad yn llai. Mae'n lle oedd hynna. Oedd o'n briliant. Llwyth o bobl ar y ffordd yn y griw. Just cyn y gwylod yn annog fi mlaen efo Chris Cymru. Nath hynny roi hwb bach i fi. Oedd o'n briliant. Oedd jyst yn syfdanol y ffordd oedd pobl yn cefnogi ar y mynydd. Hyd yn oed mewn gwynt a glaw. Pawb yn dod allan. Gwych. Mynd roi hwb sylweddol i ti yn dywe? Oh gosh, ynddi. Da chi'n meddwl, o'ch coesach chi'n di byclo. Da chi'n clywed y bleiddi. Just cadwch chi fynd. A dyna chi Ifan Jones, un o griw rhedwyr nos iau. Mae wedi bod werth yr holl ymarfer, Ifan. Iwan, un arall. Siwr add honna? O, chydig yn salach yn wel, well na llynad, de. Faint ti di wneud nawr? Mae'n siŵr rhyw 15, mae'n siŵr, dwi'n gwybod. Dwi'n cofio. Jean Petro Botta di hwn 70 mlwydd oed o'r Eidal a tu ôl iddo fo Malcolm Jones sydd wedi rhedeg pob un o'r rases. Ras Yr Wyddfa, rhif 41. Siwr ti'n neud e? Well na flwyddyn dwytha, os gael ei wneud. Dwi wedi ymarfer pyn bach mwy, cochi pwysa, a... Do, nes i bwynhau hwnna. Pan mae pobl yn cadw dod nôl fan hyn? Mae'n fath iconic amdani, does. Mynydd mwyaf, Gymru a Lloegr. A neres yma ti'n dod nôl? Ia, ac i gael un arall dan y fel, to'n. Mae hanner cant na nesau. O, welwn ni ti mewn rhyw 9 mlynedd. Gobeithio. A sôn am ddod nôl, mae gyda'i deimlad y bydd Tegid Roberts yn ei ôl rhywbryd hefyd. Mae hawl mynd i fyny. Crefft yn lawr. Mae gosod wal gerig. Pidio stopio. Hyd y gareg i lawr. Dal i gar ymlaen. O rywsyd. Pan ni'n gweld un y ddau wedi disgyn gael codwm goedd lwg. Ond maen nhw gyd yn iawn. Bob dyn dros dyn. A Duw dros bawb. Enillydd clir yn ras y dynion, ond un o'r rasis gorau fi am yr ail safle.
tair eiliad rhwng Farrell a Caniati yr ysl Bentley oedd y gorau yng Nghrys Cymru. Yn ras y merched, Heidi Dent oedd i funud a hanner ar ei holi ar y copa, fe ddaliodd i fyny'n dda i roi braw i Sarah Mulligan. Felly, wrth i'r ras frasga mi'n hyderus mewn i'w phedwaredd degawd, fe brofodd mynydd ucha Cymru unwaith eto yn her hynod i bob un rhedwr. Oedd, mi oedd hi'n sialens gorfforol ac y feddyliol, ond dyna reswm pan mae siw gymaint o bobl yn dychwelyd i ras Yr Wyddfa un flwyddyn ar ôl y llall. Felly, tan flwyddyn nesaf, hwyl fawr.